Ke nelitum anpar ning arong hekthelo lapen anpar choro si thekthedetlo, alamthe masi avelo. Lasi jasemet Karbi Anglong along keja Team Karbi Anglong lapen jasemet Doctor Tuliram Ronghang sir, alangli Karbi akhei aphan lapu-an kachinghon pu abangke nelitum mek pen theklongdaklo tumi angbong setame, lasi nelitum ning karong lapen kachoro alamthe pensi labangso pherangke amei kephan. Lasi kedamtang Lahorijan along, matangte Bokajan district LA angkang along masi lo, si Lahorijan along alongle alam ke haihui anta atumi angbong ke Doctor sir si alangli kadokave kachechak ateng pen kepaplengpi labangke nelitum choro parpiklo, kurvangthu alangliphan setame lapen Team Karbi Anglong keja EM, CEM pen danglok lapen jasemet nelitum Bokajan LA along Doctor Momin sir aphan setame akero pilo labangso aphuthak along abang kadokave nangkarjap pithip pen nelitum non ahokpet methang adim aklong kelong lapen methang kedolongji lahai hai a-border along an setame nelitum dolongpo pu ning karong alamthe pensi labangso a-channel hoi pen setame alanglitum aphan kero pilo. Lasi son thakthak la Lahorijan along kedo prong akorte lapen ikmar atum setame ahokpet pen abangke alanglitum do athai ave binong, lasi alanglitum hadak isi arong kimi pu sengdamlo. Lasi lahai hai a-border along kedo kethek along pemepo pu ning chethe pen nelitum ta ning arongdunlo, lasi ahokpet abangke alanglitum along tame nelitum hongri dam pen theklonglo, alanglitum kedo athai kave kadokave setame chinipet lapen labangso adim along kedodun longji aphan alanglitum border ahoi ahoi alongsi alanglitum hem rit rong chotim damlo, lasi non kedo long abangke lake kaprek alam kapudam avelo. Sir Doctor Tuliram Ronghang akanghon akangjinso pen ajoine atumi apor an abangke labangso alo matangte patta pipon pajirpon apot nelitum alangliphan setame kurvangthu lapen chorolo. Lasi lapu-ansi kachoro alamthe Karbi Anglong Women Justice Forum, Bokajan District Committee pen ke kangtonlo, kardom. Choklo. CEM sir aphan ke akero masi ning arlo kaiketa homdinglo lapen kaiketa arjapthiplo alangphan, alangliphan ke aphrang kedamtang kaprek kaprek asorkar ta vangbomlo Karbi Anglong aphan, lahai ahoi adui lapen Sarthe Phangcho alongle aphan setame halaso ahut ke Congress asorkar ahut ke ko-an lone alanglitum chesonglo tahailo mene lapen chesonglo voiphit ta laso eviction angthek abangke paklangdakde lapen theklongle setame non Doctor Tuliram Ronghang sir akejapon Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapen ilitum Karbi akhei aphan nangkarjap pithip, nangkarjap pikluk ajoine alangli labangke atumi an angbong abangke nelitum labangso eviction aputhak theklong apot lake nelitum kachehok amatsi un-edetlo, mo alam ning ke arong ong, lasi laso alamthe abangke mo mo setame Karbi akhei along ilitum ke molo, alangli keja, alangli keja karjapthip lahai hai Karbi atum akesung ahoi adui pen danglok aphan setame alangli arjapthip pen labangso patta nangpache-ot longkrai abangke nelitum choro re un-e, lasi non kedobom Team Karbi Anglong lapen kadokave la Karbi Anglong kethe keding lapen council kachari kethe keding atum aphan an setame lapu-ansi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum pen abangke choro parpik.